saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩa nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kĩla matukũ 29 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2024. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩkoani ya kũleana na kũng'uthũla kwa Gachagua kwĩthukĩĩw'a, easya anasembethiw'e mũno. Alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ ungu wa ngwatanĩo yoo UASU nĩmathi mokomonĩ, measya silikalĩ ndĩneanĩsya mawatho. Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩa mũtalatala wa kũĩthya amanyĩw'a, easya yu amanyĩw'a aingĩ nĩmeũya sukulu. Na ndongoi ya aka Makueni Rose Museo nĩwakũlya atongoi makwatene mathũkũme mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mwenda mũsyaĩĩsya na twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Mũnini wa mũsumbĩ mũng'uthũle kuma kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua nĩwalũmĩilye kana ndeyũmbanĩtye kũtwaa kotinĩ kũsiĩĩa kũvetangwa kana kũtũngwa ovisinĩ, aiweta enda ĩkoani yake yumye mũthya nthĩnĩ wa ilungu ya mwei ũmwe wũkĩte. Gachagua kwĩsĩla mawakili make nĩwatavya koti ũndũ aki yake ta mũtongoi na ivengee kauta sya katiba syalĩle kũatĩĩwa nĩ mbunge nene vamwe na seneti kũsembethya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ na mwanya wake ũyoswa nĩ Profesa Kithure Kindiki, ĩseso ĩla wavoya yĩũngamw'e mũvaka ĩkoani yake ĩthele. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka nĩũendee na kũua ngewa ĩsu kuma Ilovi, na yavya nĩtũkwĩtha tũikũĩvũĩa o mĩtũkĩ. Tũisonga na mbee, alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ ungu wa ngwatanĩo ya UASU mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmambĩlĩĩlya mũkomo wa kũlea kũlika ilasinĩ ĩtina wa kwĩthĩwa wĩtĩkĩlano ũla meekie katĩ wa mo na silikalĩ ũteanĩw'a, na ĩngĩ kwĩthĩwa silikalĩ ĩtekwĩthukĩĩsya maendekethyo moo. Ũu nĩ kwĩanana na mũandĩki mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya SEKU ũvongenĩ wa Kitui, Mboya Kivai, vala waweta kana mayĩĩthĩwa mailika ilasinĩ yĩngĩ mũvaka ĩla silikalĩ ĩkethukĩĩsya kĩo kyoo na kũmaĩva ilovia syoo ila meũweta ta maĩlĩte kũĩvwa. Onesmus. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa matongoew'e nĩ Kivai nĩmaweta kana mũkomo ũũ yu wĩthĩwa ũyũngamya masomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo ii mũvaka ĩla silikalĩ ĩkeanĩsya wĩtĩkĩlano ũla meetĩkĩlanile. Aikũlya silikalĩ ĩanĩsye mawĩtĩkĩlano asu nĩ kenda masomo masyokethw'e ta tene nthĩnĩ wa imanyĩsyo ii nene. Yĩungana na asomethya ala angĩ ma yunivasiti ila ingĩ sya nthĩ ĩno kũleana na serikali kwĩtha maleile kuona kana mwĩtĩkĩlano ũla waĩ vo nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa return to work formula, maleile kũĩva ũndũ taisye maĩva. Nthĩnĩ wa return to work formula ĩla twasainie matukũ 26 mwai wa 9, serikali yaĩ ĩtũĩve between 7 and 10%. Na ĩsyoka ĩload mũsaala witũ na 4% automatic annual increments. Serikali nĩleile syĩndũ isu syonthe. Na kĩtumi kĩla ĩleile syĩndũ isu syonthe tũyĩsĩ nĩ kyaũ. Nũndũ nĩtekalile nthĩ na teew'ana na meetana kũya Masaku maimeka simulation. Na ĩla mekie simulation, masavu tanengwa ũndũ mailye. Kwoou, we are wondering why the government ndĩenda ũtũĩva mbesa isu, na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ tĩkwambĩĩa mũgomo. Ona wĩ o vo, ĩngĩ nĩmaweta kana maĩthwa maitwaĩĩsya ũneenany'a ona ũmwe nthĩnĩ wa imanyĩsyo ii mũvaka ĩla silikalĩ ĩkanenge ndaĩa mawĩtĩkĩlano moo vamwe na kwĩanĩsya mawatho ala metĩkĩlanile. Tĩambĩĩa mũgomo tĩkyasya kana tĩkasyoka wĩanĩ, onethwa nĩ mwaka ũkĩte, kana ũngĩ wĩ mbee wa ũsu, kana ũngĩ wĩ mbee wa ũsu, ĩla serikali ĩkatũĩva mbesa sitũ. Program syonthe kuma saa 6 ũmũnthĩ twaisye vai kũthi kĩlasinĩ. Syana, students syĩ kũu syĩsyoka, na tĩyũneena nasyo, eka kũi kĩlasinĩ, tĩyũneena nasyo na tĩyũikethya. Nũndũ taisye kana nĩtaũngamya interaction ila twĩthaa nasyo katĩ witũ na students. Nĩtaũngamya interaction ila twĩthaa nasyo katĩ witũ na employer. Tĩyambĩla kũkethya syana, tĩkethya our employer, tĩyambĩla kwĩtwa ũmbano nĩ vice chancellor, vai ũndũ w'onthe ona wĩka tĩkũna. Ũu wĩũka kavindanĩ kala kĩmanyĩsyo kĩĩ kya SEKU kĩendee na kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩkwa ngovia kya amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ vau mũthenyanĩ wa Wakana, vala alimũ aa maweta kana maikethwa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu makethwa mendeesye mũkomo woo. Hatutahusika kwa vyovyote kwa mambo ya graduation ya SEKU kwa sababu hatuko kazini. Tulisimamisha mambo ya kazi na uhusiano wowote ambao tulikuwa nao hapo mbele na university management, wale ambao wanashughulika katika university yetu ya SEKU. Kwa hivyo wao ndio watashughulika na mambo ya graduation mpaka wamalize. Sisi kazi yetu na university saa hii, sisi wote tuko chini mikononi ya union officials wetu wale wa kitaifa ambao waliita huu mgomo. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia na kuambia watu wa SEKU ya kwamba kama management wajue vile watapanga na watashughulika na mambo ya graduation. Watu wetu hawatahusika kwa vyovyote vile. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee maũvoonĩ makonetye kĩsomo, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩ Wambua nĩwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩanĩsya mavata ma ngwatanĩo ya UASU na aũngamĩi ma imanyĩsyo nene nĩ kana kũmina mũkomo ũla wĩvo. Ndaka aiweta kana Ruto vamwe na mũvĩa wa kĩsomo methĩĩtwe mayathana maũndũ ma kĩsomo na kũlea kwĩanĩsya na kũtia athũkũmi ma kĩsomo thĩnanĩ. Ayenda Mũsumbĩ aumĩle na kũneena ĩũlũ wa thĩna ũũ wa ngwatanĩo ya UASU vate kwathũkĩa, ayasya kana Ruto ethĩĩtwe aivindĩsya mĩkomo kauta na kũendeea ũthoosya mĩvango yake mwene. Boniface nũkũtũelesya. Very good. Jackson Ndaka aweta kana no nginya silikalĩ ya ũmũnthĩ kwĩsĩla ũtongoi wa President William Ruto ĩkethukĩĩsya kĩĩo kya aũngamĩi ma imanyĩsyo nene na kũsũngĩa kĩĩo kyoo. Vaa Ndaka aiweta kana President William Ruto ethĩĩtwe aimatha maũndũ kĩvathũkany'o na kũlea kũmeanĩsya, na nũndũ ũte waĩlu kwona maũndũ ma vata maendeea na ũtambaĩka ta kĩsomo. Twĩthĩĩtwe twauma mũkomo, tũithi mũkomo. Yu ũmũnthĩ ve mũkomo ũla ũkwambĩĩa wa lecturers sya our universities. Ta twĩ parents, ithyĩ nĩtũĩvĩte. Lakini kĩla agreement ĩla president kana national government, agreement ĩla meekie na nini na UASU, let the national government respect the agreement. Na tĩvundisye kũ respect ya agreement ila mweeka, even na professional bodies. Agreement ila national government yeeka, we are appealing to the president to respect the agreement ila meekie na UASU. Aiweta ĩngĩ nĩ aivu nene kwona mĩkululĩ ya mĩkomo ĩyumĩla kĩla ĩvinda vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na President William Ruto ndenda ũmethukĩĩsya ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩkomo, kwonany'a kana nũendee na ũvalũka nthĩnĩ wa ũtongoi wake, na nĩ kĩndũ kĩla waĩle ũsisya na kũlũnga. President ũkatenga kĩla kĩndũ, ũkethĩa ona agreement no ũtenga. Kila kitu utakuwa unatenga, mpaka agreement. Agreement yaku na UASU, wacha kutenga, tekeleza. Wakati ni sasa, tekeleza. Na nũndũ mĩkomo ĩsu nĩyingĩvie, tũiuma mũkomo wa ndakĩtalĩ, tũithi mũkomo wa alimũ, tũithi mũkomo wa lecturers sya university. Nthĩ yĩtw'ĩka ya mĩkomo mĩthei. We are appealing to our national leaders. Matongoew'e nĩ President na Kalonzo. Let's come together. Let's even, why should we have a national dialogue? Because ti inyu mwĩkũũmĩa, nĩ mwene nthĩ wa kawaida nĩwe ũkũũmĩa. So we are appealing to the president. Na ketha mũndũ ũla ũnanenge department ya education, ketha ndatonya, let him quit. And we have so many Kenyans who are capable and who are well enough to lead that department. Vaa aiweta kana kĩsomo nĩ kĩndũ kya vata kwĩthĩwa ala me imanyĩsyo nene no mekwatĩlwe nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte, na ĩngĩ ũũ nĩw'o ũendee na ũkũnĩka kwĩthĩwa kĩsomo kyoo kĩitambaĩka. Ĩndĩ kĩla kĩonekaa nĩ President William Ruto aineena maũndũ ma kũsukuma maũndũ make mwene kana mĩvango yake ya silikalĩ na kũlwa nĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Aimwenda President William Ruto kwĩyumĩlya na kũneenea maũndũ ma vata ta kĩsomo kya kĩmanyĩsyo sya ĩũlũ na kũeka ũthing'ĩĩsya ene nthĩ maũndũ angĩ. Mheshimiwa President, yu ĩĩ nĩ matter of national interest. Nũndũ that's where nthĩ yitũ ĩtonya ũkwata andũ professionals. Ĩla university syakoma, ũipindya. Tiendela kũumĩla syĩndũ ta ii, President. We need to see you in front line. Teka ũkwona ĩ, ũineena syĩndũ sya ndani, where you are benefiting. Ũkavaa tũkwatane, tũtetheanĩsye syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ, ũtũtethya nasyo. Yu tienda ũkwĩw'a, yu kuma kĩĩ kyambĩa kya UASU, tienda ũikwona ũyosa front line, nĩ kenda naitũ save the situation. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tyo maũndũnĩ makonetye kĩsomo, Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya tũivika mwakanĩ wa 2030, silikalĩ nĩvanĩte kũĩthya amanyĩw'a milioni 10 ala me masukulunĩ kũkwata mbau kĩsomo. Mũsumbĩ ĩngĩ easya kwa oyu silikalĩ nĩyĩthasya amanyĩw'a milioni 2.6, ĩla nĩ wongeleku wa kuma amanyĩw'a 240,000 kuma mwakanĩ wa 2009. Lina Mũsangi no kũtũnenga ngewa ĩno. Kũneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana syana kũkwata lĩu syĩ sukulu kwa oyu ta ĩseso yĩendee na kwongela kuma syana 240,000 kuma mwakanĩ wa 2009 mũvaka syana milioni 2.6 kwa oyu. Nũwetie kana kũvikĩa mwakanĩ wa 2030, ĩseso yĩĩ ĩkavanĩa kũvikĩa syana milioni 10 va nzĩ ya Kenya. It has been our long-held aspiration to maximize school enrollment and retention to ensure every child in Kenya has access to education, recognizing that access to food and nutrition is a significant factor in keeping children in school. Kenya introduced the school meals program as early as 1966, when I was born, just 3 years after our independence. That's how long we have a history with school feeding program. It is the one thing that I insisted that must be in the manifesto of Kenya Kwanza. Old city of Kenya, with too many children out of school, largely because of two things: infrastructure in our schools, and secondly, hunger. School meals increase school enrollment. It improves school attendance. It creates gender parity and contributes to improved health and nutritional status. This ultimately enhances the ability to focus, engage, and succeed academically. O ta ũu nũwetie ũtee na syana ii kũkwata lĩu na kũkĩlya kĩsomo, myanya ya mawĩa ta ĩkwĩthĩwa yĩũseũvw'a ũndũ ũmwe na kwaĩlangya mũvĩa wa ũĩmi. Yĩngĩ nũwetie serikali ta yongelangie kĩmanza kya ilovi ila itũmĩkaa kũthooa lĩu ũũ no kenda kwaĩlya ĩseso yĩĩ kũvikĩa syana mbeange. Hunger remains a significant challenge to the well-being of many, particularly in arid and semi-arid areas and also in our informal settlements. To address this, we have tripled the budgetary allocation for school feeding and set a clear goal to expand the program's coverage from 2.6 million kids to 10 million children by 2030. Towards this end, we launched an operational plan to scale up the program early this month. We are committed to action and fully determined to succeed. Kenya is also addressing climate change or climate challenges by combining initiatives that promote resilience, including robust support for school meals, provision of local sourcing, and fostering sustainable practices such as clean cooking and the adoption of drought-resistant crops. No kenda kwaĩlya ĩseso yĩĩ, nthĩ ya Kenya nĩyakwatanie na Global Schools Meals Coalition mwakanĩ wa 2021 nthĩnĩ wa walany'o wa kũĩkĩĩthya syana masukulu nĩsyakwata lĩu wa kũya. O ta ũu, Mũsumbĩ nĩwaĩkĩĩthisye alimũ kana mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete vakeethwa myanya 20,000 ya mawĩa ma alimũ. In the last 2 years, we've hired 56,000 teachers more. And next January, we are hiring another 20,000 teachers so that every child in our schools have access to a teacher and they can learn. It is also a moment that even as we move into grade 9, we've not only finalized the process of building an extra 11,000 classrooms as government, I've also asked our members of parliament, using their constituency development fund, to also build another 6,000 classrooms so that next year we are ready to make sure that every child that grows to grade 9 have a classroom, they have a teacher, and I am very happy to announce that we have already made all the learning material available. The whole issue of stability, political stability, and democratic regimes and governments that are brought in through the popular vote by the people really matter. because it is political stability that will allow us to have the school children go there and allow us to feed them. So it is on that note that I commend the political climate in Kenya. Very vibrant. But it's all by the book. This is the only place where a presidential election can be nullified, but people go back to the ballot and get out of that hole. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee tũtanĩsye na maũvoo ma kĩsomo, ve na vata wa atongoi va Kenya kwĩthĩwa na ũmwe na ũkwatana kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũthũkũmi mwĩthĩanu na mwaĩlu. Ũũ ũneeniwe nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Makueni Mwandu Rose Musyo wadinĩ ya Ngumo kavindanĩ kala ũkũnengana ilovia sya kwĩyendeesya kwa ikundi sya mwaitũ, vala wendie atongoi ma kanisa na ene nthĩ kũendeea kũvoya ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũmina ngusanĩsyo katĩ wa atongoi na maithũkũma ĩmwe kwaĩlya ũnĩ wa mwene nthĩ. Ken. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Mwandu Rose Musyo noweta muutĩa wa kĩũteti ũla wambĩĩe kwakana va nthĩ ya Kenya myaka ĩlĩ ĩtina wa ũsakũani kũtwaiwe ũtĩ mũseo kwa nthĩ ĩendee ũkũsĩ ũmwe wa maũndũ ma kĩũkwati. Vaenda ndongoi sya ĩkanisa vamwe na Akenya kũvoyea nthĩ na kũnengana mwolooto ũla waĩlĩte kwa atongoi kũia ũtee ngusanĩsyo syoo na kũete ũthũkũmi kwa Kenya. Juu ya mambo haya, kitu ningesema sana ni kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Nikiangalia katika mambo kuya mwandumie, tiw'o? Kuya mbunge mwandumie. Tũnesĩ ũsembethw'a nĩ mwana kũtwĩw'a nthĩ. Twakwata adabu. Lakini jambo ningeomba ni kwamba tumepoteza muda mwingi tangu mwezi wa 4 mpaka leo. Tunalumbana mambo ya siasa. Mimi ningeomba tuweze kuombea serikali yetu. Ningeomba kina mama, nĩmwew'a kĩngũneena, twose ĩvinda tũvoye nthĩ ĩno yitũ. Tuchukue jukumu ama nafasi ya kuweza kuombea nchi yetu ya Kenya. Ũneeni wa Rose Musyo ũka kavindanĩ kala katiba ka Kenya ke ũtatonĩ mũnene kumana na kwĩtha vate na ũtheu wa ũla mũnini wa president nũũ katĩ wa Rigathi Gachagua, ũla wang'uthilwe kĩvĩlanĩ na ũendee kũkitĩa kwĩkala kĩvĩlanĩ kĩĩ kwĩsĩla koti, na Profesa Kithure Kindiki, ũla wolotilwe nĩ president na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtw'ĩka mũnini wa president, ĩndĩ kũavĩthw'a kwake kũũngamwe nĩ koti ũũ, vala kumana na muutĩa na ngusanĩsyo na ndona sya kĩũteti kwenda kwambĩĩa vaa Kenya, Musyo aweta kĩĩ nĩkĩũvata mwene nthĩ wa Kenya ũthũkũmi kuma kũla kwĩ silikalĩ. Kwa maana kile tunahitaji ni umoja, uwiano na upendo. Kwa maana tunapolumbana kama viongozi pale juu, inakuwa ni shida kubwa, hasa kwa wananchi, kwa maana miradi ambayo tuliwaahidi, mambo ambayo tulisema tutafanya kama Kenya, hatufanyi, tunang'ang'ana kupelekana kotini na kusumbuana na mambo mengi. Mimi ningeomba kabisa mwito ya kwamba sisi kama akina mama tunaomba upendo ukadumu Kenya, umoja ukadumu Kenya, na kila Mkenya achukue nafasi ya kukumbuka neno moja tu mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu, saidia nchi yetu ya Kenya. Nĩmwew'a? Mwĩkosete ũndũ laisi ũũ, tũvoye nthĩ ĩno itũ, nũndũ kwĩ syana sitũ itathũkũmaa, na kwĩ ingĩ syĩ Ilovi, ũtiwa kamwe nĩwenũkĩswa va katevo. Tafadhali, kwĩkethwe na fujo Kenya, tũvoye Kenya nĩ kenda Satani aekane na Kenya ĩĩ itũ, athi ũkũla wesaa, ũthi twĩ ũmwene. Twaeleanwa? Musyo waneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengana kĩmanza kya silingi 200,000 kwa ikundi sya mwaitũ kuma wodinĩ ya Ngumo sya kwĩyendeesya kĩũkwati, vala wamenda maitũmĩe nesa maendee na kwĩthanthasya. Mũtongoi TV kuma Ngumo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ twatanĩsya na ngewa ĩsu ya Ken, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya kuma na wongeleku wa ũaani kwa aka vaa Kenya. Yu director wa mũvea wa ĩsalũ DCI nĩũendee na kũsukumwa kũminĩa makoani ala makonetye kĩĩ na kũĩkĩĩthya kana ala makũnaa syĩko ii nĩmakomana na mĩao. Ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, nĩwakũlya vata ũthĩnĩkĩwe mĩtũkĩ kũmina syĩko ii. Ayasya we ta mũtongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya mangavana COG nũkũsukumĩa DCI kũmina syĩko ii. Caleb. Nĩ kyathĩnĩ kya mathiko kya mwĩĩtu Seth Nyakio, mwĩĩtu ũla nĩ mwana wa MCA mwolote Lucy Njeri wa kaunti ya Kirinyaga, na ũla ũkũwetwa ta wooiwe nthĩnĩ wa kĩla kĩkwĩlĩwa kwĩtha kĩ kĩlĩngĩsĩ kĩũkonya wendo. Vaa ene nthĩ ala meũkĩte kyathĩnĩ kĩĩ makĩelesya wia ũla wĩvo wa eĩtu kũawa kwa nzĩa ila itaĩlĩte, na ala makonywa syĩkonĩ ii kana syĩkonĩ sya mũthemba ũũ kũema kwosewa matambya ma kĩmĩao. Ngavana wa kaũnti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, akĩenda silikalĩ kwĩsĩla maovisa ma isalũ kũthiana syĩko ii na kũĩkĩĩthya kana nĩsyaminanwa nasyo. We want to make sure that this actually does stop. Every day in the newspapers, we have pictures of people's daughters and sons who have been killed in mysterious circumstances. And every time, we are told that there are investigations going on. It is true, Mheshimiwa has said that many times we are told no stone will be left unturned. Alafu wiki moja, wiki mbili, na amewauliza, "Do you see these stones being turned?" We pray and hope that this will indeed be the last time. Let us ensure as leaders that we are creating a more safe environment. And for me, from where I sit, not just for Kirinyaga, but where I sit at the council and also amongst the leadership of women governors, I will take this as an initiative to see what is it that we can do to ensure that the spate of femicides come to an end in Kenya. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ spika wa kaũnti ya Kirinyaga, Muteti Murimi, na ũla wenda ndongoi kũka vamwe na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa thĩna ũũ. When we are talking about the factors of production in an economy, labor is one of the indispensable factor. And the people who have the energy to put this country where we desire it to be in future, that energy is domiciled upon the young people. As majority have said here, we are living in a very sad times where we have a society where the future of this society, their lives is being terminated through a premature death, so many abductions, and it leaves us with a question, are we really working hard to prepare the future of our children if they are not safe during their early age? Nyinya wa Seth, Lucy Njeri, akĩweta kana amwe ala meũkonywa na kĩkw'ũ kya mwanae me ĩkomanonĩ ya ũmũnthĩ ũũ, na kana ena mũĩkĩĩo maovisa ma isalũ nĩmekwosa ũndũ ũũ na ũito ũla waĩlĩte. There's something I want to put across. And I want to say this, kikulacho kinguoni mwako. And I can say, here, we are Christians. I can see so many faces. And I'm telling you, amongst us, there are people who are named in the suspect of the Seth murder. And wherever you are here in this church, I can feel you. I can feel that soul. Maybe you came here to understand exactly what God does for us. God has given me the courage. And I can find you wherever you are. I'm looking around and I can find you. But all in all, the investigations are with the homicide. We have some culprits, the names are named. We even have the main suspect. But whoever is here, I can see you. I will look all around and you will not know who is it. But there is a suspect who is this church. But may God bless you. There is God who revenges. Mwĩĩ wa Seth Nyakio wakwatĩkanie wa kwambĩlĩlya wa matukũ 14 nĩ mũnyanyae nyũmbanĩ ĩmwe ya ũkoma kũya Biafra, na vala ithimi sya postmortem syoonanisye kana akwie kwĩsĩla kũkosa nzeve nũndũ wa kwitwa, na mwĩĩ wake wathũmũw'a kũya Ruiru, kaũndĩnĩ ya Kiambu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũitanĩsye na maũvoo asu, mũtavany'a wa ũvoo mũseo Rebecca Wakungila nĩwakũlya amanyĩw'a kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvinga yĩasa ya Disemba. Kavindanĩ kau, Rebecca nĩwakũlya asyai kwĩtĩkĩlya syana syoo kwĩkonia na mathaũ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya mainakwata kana sinakwata ĩvinda ya kũlika maũndũnĩ mathũku ala matonya kwananga ũnĩ woo. Tumekuja hapa mahali ili tukaweze kuchocheana, kutiana nguvu ya kwamba tuingiapo katika uwanja tujitume mahali, maana Mungu aliweza kutupa hizi talenti tukaweze kuzitumikia vyema. Wakati unapokuwa katika ule uwanja, fanya kile ambacho kimekupeleka katika ule uwanja. Na wakati sisi tunapokuwa kule nje tukiwa-cheer up, tunataka tuone ya kwamba mnatupa ushindi. Tumeweza kuweka huu mchezo ya kwamba katika hiyo hali vijana wetu, mioyo yetu ikaweze kuvunwa kwa Bwana, na pia vijana wetu wasiweze kupatikana katika mambo ya uhalifu, kwa sababu the idle mind is the devil's workshop. Hawa vijana wanapofanikiwa, jamii itakuwa imefanya nini? Imefanikiwa. Na jinsi imesemwa mahali hapa, we are also working not just to promote the talents, but we are also working on the character. Na character ya mtu inapobadilika, hiyo inaonyesha kwamba kuna uungu ndani yake. Hatulazimishi, we soft talk and show love, and we are also making discipleship, making discipleship. Just slowly, we introduce Christ to them. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ twende na kũkũelesya. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo Wakatano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩlya kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtu nĩngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa, na akaa mwanya wa ũweta nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'aa kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiwa, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩ wĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũniini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ. Ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi, ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, kambuni wa Betika wĩ ngwatanĩo na kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na makũeteie mũsyaĩĩsya Na mwĩthukĩĩsya wa matu kyathĩnĩ kĩnene kya kũsyaĩĩsya mũvĩla katĩ wa timu wa Arsenal na Liverpool, kana Betika Watch Party, vala ĩngĩ mashabiki methĩiwe na ĩvuso ya kũsindanĩa mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kwa ũseo wa kambuni wa Betika. Kyathĩ kĩĩ kĩla kĩnatwaiwe mũthenyanĩ wa Wakyumwa kĩnakũnenga ĩvuso we mũsyaĩĩsya kũkomana ĩmwe kwa ĩmwe na atangaasi ala wĩ vata namo ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, vala ĩngĩ mashabiki manatanie na kwilĩla beti kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Betika. Sam Mbengei nũkũtũelesya. Wakyumwa, mashabiki ma mũvĩla sokonĩ wa Matuu nĩmaneethĩiwe na ĩvuso ya kũtanĩa ĩthaũ katĩ wa Arsenal na Liverpool nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩneetawa Betika Watch Party. Kyathĩ kĩĩ kĩnaetetwe kwondũ wa ũseo wa kampani ya Betika yĩ ngwatanĩo na kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na kĩnanengie mashabiki ĩvuso ya kwĩloela mũvĩla ĩmwe kwa ĩmwe, vala mashabiki maneethĩiwe na ĩvuso ya kũtana na kũsindanĩa mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o. Atangaasi ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩmaneethĩiwe na ĩvinda ĩseo ya kũkethany'a na mashabiki moo vate haraka mũthenya w'onthe meteele ĩthaũ yĩĩ yĩla ĩnambĩĩasya mwendo wa saa 1:30 sya wĩoo. Ene nthĩ namo sokonĩ wa Matuu nĩmaneeyumĩlisye kwa wingĩ kũsindanĩa mĩthĩnzĩo mingĩ ĩla ĩnaetetwe nĩ kampani wa Betika. Kũsũnga, kũtana, kũteelema, vala mashabiki maneethĩiwe mayĩloela mũvĩla ũũ, angĩ mailĩĩle bet na kampani wa Betika. Mũtangaasi wa mũvĩla wa Mũtongoi FM Wambua Ngozi nũnataanĩthisye mashabiki vala ũnatangasaa mũvĩla ũsu ĩmwe kwa ĩmwe kuma vau sokonĩ wa Matuu. Game katĩ wa Arsenal na Liverpool ĩnaĩ na ũtanu mwingĩ, vala timu isu ineekinyĩie nginya mwiso, na game yathela kwa mbao 2 kwa 2. Ĩtina wa kwĩloela mũvĩla, mashabiki nĩmaneethĩiwe na ĩvinda ya kũtaanĩthw'a nĩ Kalima Boys Band, kana Mbutu Kwayo, ũla ũnakũnie wathi mbaka mwendo wa saa 5:30. Ĩtina wa kyathĩ kũthela, mashabiki nĩmanatiiwe na ĩkũlyo yĩmwe, yo Betika Watch Party ĩkaasyoka Matuu ĩngĩ ĩndĩĩ? Wonany'o wa kana nĩmaneethĩiwe na ĩvinda ĩseo kwondũ wa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na kampani wa Betika. Samuel Mbengei, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩ mũvea Sam Mbengei, na ĩndĩ nĩ mũvea kwaku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũvika na kũtana naitũ. Twĩsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ ũnang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua nĩwalũlũmĩĩlya kana ndeyũmbanĩtye kũtwaa kotinĩ kũsiĩĩa kũvetangwa kana kũtũngwa ovisinĩ, aiweta kana enda ĩkoani yake yumye mũthya nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwai ũmwe ũkĩte. Gachagua, kwĩsĩla mawakili make, nĩwatavya koti ũndũ haki yake ta mũtongoi na ivengee kauta sya katiba syalĩle kũatĩĩwa nĩ mbunge nene vamwe na seneti kũsembethya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ na mwanya wake ũyoswa nĩ Profesa Kithure Kindiki, ĩseso ĩla wavoya koti yĩũngamye nginya ĩkoani yake ĩthele. Is that the 14-day period had expired when the petitioner went to court. My Lord, allow me to concur fully with two things that my learned friends, Mr. Nyamodi and my good friend, Mr. Somani, said, that conservatory orders are really for the court. Because the court has a duty under Article 23 to fashion appropriate reliefs. Conservatory orders, as they said, help the court to preserve a matter. And the matter to be preserved here is the impeachment both at the National Assembly and the Senate, and the subsequent nomination of Kithure Kindiki to the office of Deputy Governor. And again, unlike Moraa, he is yet to take oath here. So the subject matter before the court is still live, and you can and need to preserve it. Lord, on the nature of conservatory orders, I agree fully with the submissions of the Attorney General. The case they cite, TSS Spinning, helps the petitioner more than it helps the respondent. Because in TSS Spinning, the court says that conservatory orders as tools for preservation of the subject matter hold. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, ĩsu nĩ ĩkoani ya Rigathi Gachagua no yĩendee nthĩnĩ wa koti wa Milimani. Na ĩndĩ saa 3 nĩtũkwĩsethĩa tũikũtavya kĩla kyeethĩwa. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende aiũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwamina twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30.